Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Apa kabar samua ini hari di tanggal 26 November 2025? Kurang mo rekeng-rekeng, tinggal 4 hari kong so maso Desember. So nyanda lama lagi torang mo bernatal dan tahun baru. Pagi do eh. Pagi, pagi. Pagi. Pagi, Tanta Dora. Pagi, Tanta Ike. Dapa dengar so baba bilang Desember ini. So dengar-dengar Natal ini. Biasa. Kita udah periksa dulu pa Tanta Dora. Ibu-ibu to apa kantin? Kantin. So ada tu barang-barang, apa, bajual? Oh, mo Natal belum. Belum. Belum, nanti. Nanti kalau mo maso-maso nanti. Yang penting, orang bilang yang penting sehat-sehat, menyambut Natal dengan sukacita jo. Mo ada apa, mo ada apa, nanti kurang mulai Tuhan kase berkat, itu jo ada no, tu berkat itu, itu no. Betul. Kalau nyanda, yang penting katu torang sehat-sehat. Yang penting sehat-sehat no, Tanta Dora. Iyo. Iyo. Ni ba Natal kong ngana saki le, Ta Ike. Aduh, iyo. No. Kong doi dusu no. Nah. Kurang doi mo dusu doi, jangan dusu, jangan doi dusu bale. Iyo, dia dusu bale no. Iyo. Mar katu sebelum torang mo ba itu, torang kote mo salam-salam kote do torang pe pendengar dengan pemirsa. Iyo, katu Tanta Dora da tadi so mulai-mulai basalam, basalam jo Tanta Dora. Iyo, aduh, kasiang eh. Pagi-pagi bagini, secerah mentari, torang mo sapa dulu torang pe pendengar. Selamat pagi jo samua pendengar setia Baober yang selalu badengar trus, mo di radio kacili, entah ika radio basar, ada so radio kanino dang kang orang bilang. Radio dulu-dulu to masih ada to. Ada, pasti ada. No, kalau nyanda ada radio, boleh di RRI Digital. Iyo. Sekarang kan so canggih to. Sekarang so canggih, apa kong nyanda sekarang? Bilang di ujung jari ka ujung apa. Kalau memang mo suka lebe itu le, YouTube RRI, badengar. Supaya banyak samua. Samua. Selamat pagi jo yang badengar di rumah, rumah sakit, rumah tahanan, rumah makang, rumah kopi. Iyo. Kang. Pokoknya di mana-mana no. Di mana-mana Tanta Dora, pokoknya ada di mana-mana. Orang badengar. Sapa lagi? Sapa lagi? Di pelabuhan ada, di terminal, di bandara. Pokoknya di mana-mana. Di mana-mana hatiku senang. Iyo, di mana-mana hatiku senang. Orang mau batanya, "Ih, masih ada katu tu RRI?" Ih, masih sayang, masih ada. Masih ada, sapa bilang nyanda ada? Aduh, sekarang di ujung petang, bilang tadi cuma di ujung jari do eh. Di ujung jari. Kurang mo cari mana mo RRI, mana mo cari. Mar terutama katu eh, torang pagi-pagi bagini musti dengar Baober. Iyo, Baober. Mar kalamaring Ta Ike, tunggu dulu, kita mo lanjut dulu, kita mo lanjut, langsung itu ya, torang pe pemerintah dari pusat, ada torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, kang, ada dengan para, apa, menteri-menteri Kabinet Merah Putih, anggota, apa, DPR, MPR, DPD RI, kong baru turung-turung kamari di daerah-daerah samua, terutama di daerah Sulawesi Utara, ada torang pe gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, turung ka sana pa de pe SKPD, SKPD. Ada kapala dinas, kapala dinas, camat, lurah, sampe pa torang pe pala-pala. Samua, samua pokoknya. Samua. TNI, Polri. Iyo, mo de pe bapak, de pe ibu, angkatan laut, udara, apa le? Darat, TNI, apa, dengan Bapak Polisi Polri dang, maksudnya. Deng de pe ibu-ibu, sehat-sehat jo kang selalu. Jangan patah semangat untuk menjaga torang pe, apa, NKRI. Apalagi yang bertugas di perbatasan-perbatasan, tetap semangat. Tetap semangat, semangat, semangat. Iyo, jangan mo itu sebenarnya orang bilang hati yang gembira adalah obat. Itu betul sekali. Kalau torang, apa, semangat yang patah mengeringkan tulang. No, kalau torang so nyanda de pe semangat-semangat mo hidup, kong torang so loe, apa, lome-lome mo dapa lia, kang. Apalagi yang sementara dirawat, kang, di rumah sakit ataupun di rumah, tetap semangat supaya cepat bae. Iyo. Torang pe lansia-lansia le, Tanta Ike. Iyo, to rajin skali dorang. Oh, rajin skali, no. Oma, opa, tanta-tanta, deng nyong-nyong, samua deng torang pe ade-ade yang selalu setia badengar. Kang, dorang katu kalu jam-jam bagini skola. Mar kalu dorang pulang skola, dorang jaga buka YouTube RRI. Iyo. Baru mo lia dulu, bauni dulu, kang. Oh, sekarang tonton yang Anda dengar. Iyo. Ada le, so nyanda. Eh, mar, kiapa Om Utu dang nyanda ada dang? Om Utu pe ban da kempes. Iyo. Iyo. Jack basrekel, Jack. Aduh, bagaimana? Jack basrekel. Makanya tadi kita mo bawa le pa Jack, kita bilang, "Sudah jo mo bawa pa Jack, kong kita le, kong itu le di jalang le pa kita lebe bae nya usah." Kalu sudah jo Om Utu, biar jo Jack ika jo dulu, kase jo dulu di kandang. Biar jo dulu, nanti biar kita nae oto jo. Nda apa-apa, sekali-sekali ya baku bawa dia Om Utu to. Iya, Om Utu. Nah. Mar kita mo terus bacarita apa, tapi carita tadi dang. Kalamaring katu kan tu di jalang-jalang sunyi. Karena kemarin kan Hari Guru Nasional. To, tu guru-guru da upacara, jadi tu anak-anak ada diliburkan. Makanya katu Oh, da libur katu anak-anak dang. Sunyi, makanya agak apa, sunyi tu di jalang-jalang kalamaring. Nah, tadi karena katu nyanda, kalu dorang so mo banya di libur le, so mo ketinggalan pelajaran. Iyo, kalu so mo banya libur, bagimana le, Tante Dora? Desember le bagini mo libur Natal. Iyo, nah, apalagi so mo libur panjang lagi to. Ujian-ujian to. Iyo. Jadi so mulai-mulai apa, so rame, so rame ulang tadi di arus lalu lintas itu so rame. Jadi tetap jaga apa, itu hati-hati di jalang, apalagi yang badengar-badengar, baober di oto mo menuju di tampa kerja, hati-hati jo salah, apa kang, hati-hati. Hati-hati no di jalang. Jadi lain kali torang nintau, torang so hati-hati, ada saja orang yang nyanda berhati-hati. Sama dengan tu hari apa, eh? Hari apa? Kita ada pagi-pagi da ka kantin. Kong ada kecelakaan pas di muka rumah dinas, ini dang, Lantamal ya, yang di Pal 2 situ dang. Oh, iyo, iyo. Di muka apa kote, dinas pangan situ. Iyo. Nah, di situ da cilaka. Duh, kiapa, duh, kiapa ini so macet? Ternyata katu ada cilaka. Ada cilaka. Tu motor ancor ni to. Itu no, karena apa? Mo cepat-cepat, cepat-cepat, mo baku dusu dengan waktu, mo baku dusu dengan supaya nyanda macet. Sebenarnya kalau mo bajalang di antara di jam-jam 10, apa, jam 10 kata, di 6.30 itu dia, mo sampe jam 7 itu belum talalu rame. Iyo, belum talalu rame tu jalang. Kalau so di atas jam 7 sampe jam 7.30, nah, itu lebe bae, lebe bae no terlambat jo, dapa potong jo daripada mo buru-buru. Iyo, rupa itu kan so ada kecelakaan. Sebaiknya kwa Tante Dora, mo rame, mo apa, sunyi, tetap musti bahati-hati, tetap musti hati-hati. Iyo. Itu cilaka dari banyak ada, kita ada lia-lia di postingan-postingan, banyak tu da cilaka sandiri, cilaka tunggal le, di jam-jam sunyi le. No, kalau dia tabrak pohon, dia tabrak apa, dia ada tu da, dia tu oto da babadiang dia yang tabrak, no, bagimana? Itu no. Iyo, itu nah, jadi katu cilaka tunggal dan cilaka sandiri. Jadi tetap musti hati-hati. Mo jam rame, jam sunyi, tetap hati-hati. Iyo. Apalagi mo baku dusu jam kerja. Iyo. Biasa kan bagitu tu bapak-bapak tu so laju-laju di motor. Oh. Iyo. Oh, kong tau pas mungkin ada apa, motor dia so dari ambe kanan, iyo, kong dia mo mungkin macet Tante Dora le biasa babalap no, kalau bawa motor no. Apa? Mar tetap musti hati-hati. Biasa barosi dorang bilang. Mar tetap musti ada perhitungan. Torang musti lia kalau misalnya ada oto babrenti, no torang musti iko babrenti. Berarti katu ada oto mo bapotong atau mo lewat. Begitu di jalang le katu musti pake hikmat. Iyo. Mar ada kok Tante Dora, ada yang di jalang. Kalau orang ada mo basenti akang pa dia, dia lagi ba iko. Oh, ganu dia dang, ganu, ganu. Dia ganu, kong dia bage lagi, dia gas lagi. Dia dusu le, dia dusu lagi. Bilang, "Kira nga cuma ngana tu boleh. Kong depe knalpot, kong depe knalpot le racing." Iyo. Jadi memang pas no, sama deng di sirkuit dapa rasa. Jadi tu orang yang tako kasiang di jalang. Dorang yang beking, orang yang di jalang. Itu, aduh, no. Aduh, bagimana ini dia? Kage dorang bage, aduh, kage dorang bage. Itu. Ya, bagitu. Tetap musti berhati-hati. Tetap musti hati-hati. Ah, kong apa kote Tante Ika mo bacarita ini? Apa, Dora? Ini so tanggal 26. Iyo. Kurang 4 hari le, kang. Kurang 4 hari. Tante Dora dari tadi kurang da hitung-hitung, so kurang 4 hari. Iyo, so abis doi. Aduh. Masa le Tante Dora, biar le tanggal tua, Tante Dora mo, tanggal tua kong Tante Dora abis doi. Boleh mo pi lia tu di kantin, Tante Dora. Atau Tante Dora hitung-hitung. Mo bahitung ini dia. So barapa ini dapa for Desember ini? Berapa kekuatan ini dia? Untung dimakan. Ini apa, mo bacarita kwa torang dua ini, budaya-budaya yang ada di Sulawesi Utara torang dua ini, kang. Kiapa do Tante Dora deng budaya-budaya kage-kage. Iyo, karena kita sebenarnya kita, apa, suka dang. Iyo. Suka kalau kita suka mo jaga bauni-bauni itu kalau ada choir, choir bagitu, choir. Iyo. Baru terus itu manari-manari. Manari-manari. Manari-manari tradisional. Iyo, tradisional. Nah. Paling asik itu mo, deng misalnya kalau depe ikuti. Iyo to, enak iyo, no. Apalagi kalau ada satu, misalnya dia acara di kampung-kampung. Iyo, kampung-kampung. Ada acara di kampung-kampung itu dia. Dorang kan biasa karena torang so tabiasa, apa, hidup di perkotaan bagini, jadi itu, apa, budaya-budaya daerah yang lain torang nintau to. Iyo. Misalnya katu kita asal dari Sanger. Iyo. Nah, torang katu kan nintau. Misalnya budaya Minahasa, Minahasa itu ada misalnya dari Tonsea, kang. Iyo. Nah, torang kan nintau dorang pe budaya, adat, bagimana, misalnya kalau dorang mo ada orang yang meninggal, ada acara suka duka, kalau mo pesta, kalau mo orang kaweng, bagimana torang katu kan nintau. Dorang pe proses misalnya ada kaweng adat mungkin. Nah, setiap daerah pasti ada depe adat-adat sandiri, masih ada depe budaya sandiri. Iyo, itu no yang, itu yang bikin, biar katu torang so hidup di zaman modern bagini, tapi itu kerinduan dang itu budaya-budaya, apa, daerah-daerah itu, lain kali apa, ada apa, daya tarik tersendiri dang. Iyo. Daya tarik tersendiri. Kan dorang juga kalau mo pake baju adat misalnya, mo baju adat kabasaran, kabasaran. Nah, itu baju dari atas, dari kepala sampe di kaki itu, ujung kaki. Ada depe makna, ada depe makna, ada depe arti. Ada depe arti, no? Kang, nyanda sambarang, nyanda sambarang mo pake. Itu gala, misalnya itu kaeng ika di tangan, sabla, harus di sabla mana. Sabla mana. Depe lambang tu kaeng itu apa. Iyo, to? Samua ada depe cerita, samua ada depe sejarah itu. Tante Ika nya tertarik? Ih, masa nya tertarik do, eh? Ih, makanya kita tanya. Tante Dora, masa mo tertarik? Tante Ika nda tertarik dengan budaya bagitu? Pasti mo tertarik, no? Bagus, dang. Iyo, bagus, no? Apalagi kalau so budaya-budaya apa, kalau misalnya Minahasa apa, depe tari-tarian, ada maengket, sama ning kalau Sanger, kalau ada masamper, ampawayer, biar ngana nyanda mo pangge, kita mo pigi kwa Tante Dora baku iko, biar pi goyang-goyang. Pokoknya rame no kalau semua depe babagitu dang, no. Iyo. Sama deng katu, kalau Minahasa itu mo maengket, pasti kan orang suka lagi bagoyang, biar dorang yang bagoyang, torang lagi mo baku iko bagoyang. Apalagi kan, kalau kita jaga lia, ada satu kali tertarik ada lewat di salah satu sosial media dang. Di dorang bilang kata, bagini kwa depe caption dang, dorang pe, tu dorang da ba status dang. Status. Apa-apa do, Tante Dora? Dia bilang bagini, kalau kata mo menikah dengan orang Minahasa Tenggara, Iyo. Minahasa Tenggara, Minahasa Tenggara, musti pande badangsa. Oh, iyo? Iyo. Musti pande badangsa, iyo, musti pande badangsa. Kong kita da lia depe video, depe video itu dorang di acara. Kong katu ada, dorang da badangsa, no, tapi bukan badangsa yang modern dang. Iyo, rupa katrili, rupa katrili bagitu. Iyo, katrili. Rupa katrili bagitu dang. Dorang, pa, Bagus skali depe gerakan bagus. Kong kita cari-cari hafal. Ih, rupa bagus depe, apa, depe badangsa ini dang, badangsa artinya, terkenal katu Minahasa itu le katu, ada apa, dari jajahan dari Portugis, kang, dari Belanda. Jadi ada tabawa-tabawa kamari depe. Jadi ada tabawa-tabawa, ada tatinggal dang dorang da kase tinggal. Tatinggal. Bagitu le katu, kalo di itu ada apa, budaya Tonsea. Entah Ika tahu itu, untuk budaya Tonsea itu seperti apa? Iyo, yang pokoknya dorang banyak kalu budaya Tonsea yang kita masih ingat, kalu misalnya, sama dari Padang, kalu bilang, kalu di Nusa Utara itu ada buka taon, ada tutup taon, ja, pokoknya dengan budaya pake baju adat samua itu, kong dong bilang bersih-bersih kampung dang. Iyo, itu salah satu yang ada di Minahasa Utara, apa, di Tonsea sana. Itu no tu bersih-bersih kampung no tu, dong potong daging, kong dorang Oh, itu depe arti mungkin, rupa orang bilang rupa kaya tolak bala bagitu kan, Iyo, tolak bala. Itu kan bersih tu kampung dari apa, supaya katu nyanda ada hal-hal yang menghindari, terhindar katu kan, bukan menghindari, terhindar dari hal-hal yang nda torang inginkan. Kalau di Januari tu orang Sanger ja biking tulude. Tulude. Ah, bagitu lagi di Tonsea ja biking kata bagitu. Tu misalnya awal taong deng tutup taong. Iyo. Supaya dong bilang tolak bala dang. Iyo, kan? Jadi samua pake baju adat kong bajalang pigi di kubur atau pi mana kong dorang mo bawa dong pi potong daging, no? Oh, iyo, bagitu. Bagitu itu yang kita masih ingat itu dong bilang ja bersih-bersih kampung, Iyo, no? Kita pernah le, ada tu hari kang, waktu ta pe adik da kaweng, kan dengan apa, dengan masyarakat Minahasa Utara, Tatelu to. Nah, dorang kan Tonsea, kan. Tonsea, iyo, masih Tonsea, no? Dorang masih ada, dorang masih ada kaweng adat. Iyo. Nah, dorang pe kaweng adat, dorang pe kaweng adat itu, dorang pe kaweng adat itu dorang bekeng di balai desa. Iyo, iyo, no, Tante Dora, kita masih apa inga. Itu banyak kali dorang ja posting. Kalau so mo kaweng, mo bacaan atau sebelum bacaan, Sebelum bacaan itu. Sebelum bacaan, jadi musti pi kampung musti ada kaweng adat dulu. Kaweng adat di balai desa. Di balai desa. Kong pake baju adat tu parampuang deng laki-laki. Bukan cuma pas calon, pencatatan dong bilang. Bukan cuma calon pengantin, tapi orang tua. Pe orang tua, depe saksi-saksi, keluarga. Kong kita ada pake baju adat ya itu. Oh iyo, Tante Dora. Iyo, kita ada pake baju adat itu, udah paling fasung sekali. Ada pake baju adat Tonsea. Tonsea, aduh. Pas waktu da kaweng adat di situ. Jadi katu, rupa, kalau rupa ada tua-tua dang, tua-tua kampung. Jadi di situ no dorang, itu dulu kaweng adat. Di situ dorang ada dorang pe tata cara, tata cara apa-apa yang dorang mo lewati itu. Jadi bagitu no abis kaweng adat, baru no maso di ini dang, pemberkatan di gereja, baru resepsi. Itu yang kita ingat, pa dorang masih ada. Kong kaweng adat. Ada lagi itu, abis itu sebelum kaweng kata mo batanang lagi. Pohong to? Batanang pohong. Iyo, musti ada itu wajib kata. Itu wajib. Dan memang itu ada, ta pe ade lalu ada no da kase ada tanam pohon dang. Ih, supaya katu torang kan nya minta-minta. Bagitu torang, dorang bahasa-bahasa sekarang. Anniversary, ulang tahun perkawinan. Kong itu pohong so pe basar, so pe basar, ah, so pe basar kong. Torang lagi ni itu no, itu pohong itu satu umur dengan torang pe hari perkawinan le. Ah, itu katu salah satu itu no, supaya depe anak cucu atau apa, torang pe anak cucu yang boleh juga merasakan katu itu asri dang lingkungan-lingkungan asri tetap terjaga. Itu le katu bukan salah satu untuk supaya mencegah depe logika kok, mencegah terjadinya banjir, supaya kan kalau ada itu banyak tu pohong-pohong, karena sekarang kan banyak pohong-pohong yang dorang so potong. Nah, mungkin salah satu itu yang adat Tonsea itu yang masih dipertahankan. Iyo, mar, tapi kiapa, Tante Dora, kita mo tanya, kiapa dorang bilang Dora budaya Tonsea so mulai dorang lupa? Padahal torang dua ini ada lia-lia, masih ada, kang. Kiapa bagitu, Tante Dora? Torang dua lia-lia itu dari adat, itu postingan-postingan tu kaweng adat itu. Mungkin so depe adat tetap masih ada. Cuman anak-anak sekarang, anak-anak sekarang so apa, kurang tertarik, bukan ndak tertarik, kurang tertarik, kurang tertarik for mo gale itu apa so ini adat-adat tong ini apa-apa dang. Baru-baru kata apa, Bupati Minut ada tutup pekan budaya Tonsea. Iyo. Berarti ini salah satu juga memperkenal, berarti kan dari pemerintah kabupaten ada menggelar, ada bikin kegiatan supaya budaya Tonsea supaya katu menarik minat pemuda-pemuda sekarang. Pemuda, iyo. Memperkenalkan budaya-budaya Tonsea yang so mulai-mulai dorang lupa. Lupa. Iyo. Jadi musti di pemerintah bikin itu acara supaya tu yang ada bauni, oh, ini kote torang pe budaya dang. Oh, ini kote dari asal dari Tonsea dang. Supaya torang mo lanjut-lanjutkan, no. Itu no, kong. Iyo. Kata ada apa di kegiatan-kegiatan ini dia, rupa dorang da tunjukkan tu kearifan lokal yang dorang musti lestarikan. Baru ada UMKM. Iyo. Nah, pasti itu. Iyo. UMKM ini pasti deng dorang pe lomba-lomba, dorang pe lomba ada lomba le kata dorang bilang lomba-lomba ada di apa samua itu, Tante Dora? Kita ada baca di sini, di rri.co.id ini ada lomba cukur kalapa. Iyo, aduh. Yang tu lomba-lomba tradisional, ada lomba idol, apa, idol baru pidato. Pidato yang menggunakan bahasa daerah Tonsea. Iyo, kalau bahasa Inggris yang pake bahasa Indonesia itu so biasa, kang. So biasa. Mar ini mo pake bahasa Tonsea, tantu le memang anak-anak musti fasih, musti mangarti dengan bahasa-bahasa daerah Tonsea dang. Iyo. Yang baru ada kata tari apa, kabasaran, apa, kolintang, tumatenden, deng lomba anak-anak Tonsea. Mar yang paling menarik pa kita ini dia, lomba cukur kalapa. Iyo, mar Tante Dora sudah ja bacukur kalapa to? Nah, dari jarang ja masa bekeng santang. Oh, iya. Kita bukan mo bilang apa, Tante Ike, kita lebe suka, kita lebe suka bacukur kalapa. Deng masalahnya, cukur-cukur kalapa itu dia nyanda ada di rumah. Kalau cuma kalau ada, kok so hari-hari kita bacukur kalapa. Kita ada lia tu, apalagi kalau mo bekeng onde-onde kong cukur bagitu, oh, sadap skali. Bukan mo parut dang yang so pake-pake mesin dang skarang. Iyo, iyo. Iyo, paling sadap kan kalau onde-onde kong pake kalapa kong ada cukur. Nah, itu yang salah, apa ini anak-anak skarang dang, Tante Ike, tau bacukur kalapa so? Iyo. Dari kan kalau mo bacukur kalapa le ada depe teknik, bukan nyanda dang. Pake teknik. Iya, ada. Tante Ike tau, Tante Ike tau. Bagaimana? Nah, depe teknik bagaimana? Tante Ike masih jaga tuha waktu ada masih nona-nona dulu jaga bacukur kalapa. Pasti ada sebelum skarang yang tu ya itu to. Dulu masih ada no, kata ada depe teknik, Tante Ike bagaimana dulu mo tanya? Teknik bagaimana, eh? Pokoknya asal cukur no, so cukur kong Kong apa? Pokoknya ta cukur, kurang ta tinggal depe tampurung. Wah, itu, Tante Ike, kalau kita kan, bagaimana dang, mo Tante Dora? Bacukur kalapa lebe dulu, itu musti dari pinggir dulu. Oh, bagitu dang, dari pinggir. Iyo, musti dari pinggir dulu. Dia musti kase abis dulu tu depe pinggir. Kalau kita dari tenga, ih, kalau dari tenga, kalau Tante Ike mo itu dari tenga, depe mo jadi di tampurung itu, mo jadi di tampurung itu apa, eh? Apa dah? Nyanda, mo bacukur mo jadi stenga mati karena dia nyanda ta ini dang, cuma satu arah bagitu to. Dia mo tacabu-cabu, apalagi kalapa mengkal dia mo tacabu-cabu. Deng nyanda mo rata dia di tenga so abis, di pinggir-pinggir masih tebal, belum tacukur. Nah, jadi depe teknik, Tante Ike, pokoknya ja tacukur no deng depe tampurung no, Tante Dora. Jadi, iyo, katu, memang kalau so kurang mo se pili-pili dang mana tu. Kalau, ya, jadi kalau so katu so kurang, so mo dekat, so mo abis, kurang jaga lia. Makanya kan orang kalau bacukur kalapa, sadiki mo lia tu tampurung. Iyo, sadiki mo lia. Kage so tacukur pa depe tampurung, no. Nah, mar katu, pertama depe teknik mo cukur kalapa itu musti dari pinggir lebe dulu. Oh, bagitu. Kase abis dulu depe pinggir, baru terakhir di tengah. Oh, kita berapa hari lalu ada lia di bawah tu om kasiang da pikul-pikul. Itu kita ada cari-cari pa dia, so. Oh, ya, Tanta Dora, kita ja lia-lia dia tiap hari bapikul kasiang, kong ta bilang, "Masih, ni om ini kasiang so berat-berat da bapikul-pikul cukur-cukur kalapa, masih ada orang juga ada kasiang mo ba Kita kalau suka babekeng dang, kita kalau suka mo ba, misalnya mo bekeng apa kote tu kukis cuma topong bagitu to. Dorang, apa, kukis topong bagitu cuma deng gula, taru kalapa. Nah, kita kalau so beli itu, dia cuma satu sumpi pinjam kasiang pa kita pe birman ini. Torang dua ada bahas karena dia bilang da lomba cukur kalapa to. Da lomba cukur kalapa. Iyo. Ah, kita so mo pi pinjam kong tu oma kasiang, ta pe birman bagini, oma to. Dia bilang bagini, "He, Dora, ngana do hobi skali bacukur kalapa, kang?" Kita bilang, "Iyo, oma." Ta bilang, "Laeng dang." Ta bilang, "Laeng dang, depe rasa le masih mo dapa rasa depe manis." Kong baru dapa rasa no kalapa, karena katu kan goros-goros. Goros-goros, mo itu, mo cukur. Mo cukur. Jadi katu, Tante Ike nya sambarang ja bacukur kalapa, ada depe teknik le, bukan nyanda. Makanya dorang da bekeng lomba. Bekeng lomba. Iyo, makanya katu dorang da bekeng lomba, bagimana depe teknik. No, itu katu salah satu mungkin. Kong pasti pake menit, pake waktu, dalam berapa menit sekian, berapa kelapa yang tacukur. Oh, bagitu. Iyo. Oh, Tanta Dora boleh kemampuan berapa, Tanta Dora? Apa? Dalam berapa menit boleh dapa berapa kelapa, Tanta Dora, kalau mo iko pertandingan bagitu? Tergantung sih. Kalau biasanya katu, kalau memang dia taruh situ 1 menit tiga kalapa, kurang mo lia depe kalapa, kalapa tua atau kalapa mengkal ini. Kalau kalapa mengkal kan cepat mo cukur. Iyo, itu katu, ya, itu salah satu budaya yang katu memang torang musti itu, apa, dipertahankan juga tu tradisional-tradisional bagitu, kang. Apalagi memang nyanda semuanya di zaman modern ini, Tanta Ike, yang tradisional itu torang musti kase tinggal. Iyo, apalagi di Minahasa Utara sana, di Tonsea sana banyak kalapa-kalapa to. Iyo. Memang usaha banyak batanam kalapa, banyak depe hasil kalapa. Iyo. Jadi so musti ada lomba cukur kalapa. Boleh sto kalau tahun datang HUT RRI. Iyo sto, boleh. Jangan apa, iyo. Iya toh. Boleh no. Kong sapa depe, ada depe, ada kalau orang Sangihe bilang depe kukuran. Kukuran. Itu kukuran itu cukur-cukur kalapa kukuran. Pesan, pesan, pesan. Jadi katu boleh pesan. Apa? Jadi torang ada bahas-bahas ini tentang budaya Tonsea, kang. Budaya. Tentang budaya Tonsea. Jadi kalau ada pendengar, pemirsa, torang pe topik ini hari tentang budaya Tonsea. So mulai dorang lupa. Ada tanda tanya di belakang. Dorang lupa, dorang lupa atau dorang masih inga. Nah, kalau apa, boleh mo ba WA, ba SMS. Kalau WA di 0821 9583 5080. Boleh de katu di YouTube RRI, kang. Torang mo baca samua. Iyo. Nanti lebih lanjut, torang mo bale ulang tentang torang pe topik ini hari, budaya Tonsea, so mulai dorang lupa. Nah, oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana pe kira ngana pe mama ini ada kono tu kong ja kaluar-kaluar doi, ye, mancari, mancari kasiang, jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banyak sebenarnya yang boleh ngoni mo bekeng kasiang anak. Ngana minta buka tangang, buka tangang, he, inga, lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Koko tulung jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Dora deng Ika babale ulang. Tentang torang pe topik ini hari budaya tonsea, budaya tonsea. Dorang masih inga atau so lupa? So lupa. Nah, mudah-mudahan dengan ada kegiatan baru-baru tentang kegiatan budaya tonsea ini, kang, yang pemerintah kabupaten ada bekeng, itu masyarakat atau terutama untuk generasi-generasi muda, dorang so mulai inga-inga. Deng katu sebagai orang tua, boleh mo kase blajar, terutama tu bahasa-bahasa daerah, bahasa-bahasa tonsea, kang? Sama kita le orang Sangir mar ntara nda jaga kase blajar bahasa, ta nintau no bahasa Sangir. Cuma lengkali, kalo lengkali katu, kalo dolo dorang babilang, ada agak-agak mangarti no. Cuma stenga mati mo cumu. Stenga mati mo cumu. Iyo, stenga mati mo cumu. Katu kalo di Sangir dang skola sana, dorang ada setiap dalam satu minggu itu ada satu hari, dorang pe mata pelajaran itu mata pelajaran bahasa daerah. Oh, iya. Bahasa daerah, iyo. Satu hari itu misalnya ditaruh hari Rabu, kang, ini hari. Sabantar itu ada 2 jam untuk khusus pelajaran bahasa daerah. Bahasa daerah katu setempat, no. Nah, supaya katu, supaya itu anak-anak dari masih kacili so nyanda mo lupa. Mo bacerita-bacerita dengan bahasa-bahasa daerah. Lengkali-lengkali ada to, dorang orang-orang tua dulu, leng jaga baku dapa, jaga baku bacarita bahasa daerah. Iyo. Ja pake, lia jo dorang so pake bahasa, so nintau, so nya mangarti. Ada to bagitu? Iyo, ada to. Iyo. Iyo. So baku bahasa. Kong lengkali kalo anak-anak komang nintau, babadiam jo. Itu, no. Dong nintau, padahal dorang orang sana, kang. Iyo, deng depe logat-logat tonsea le agak-agak beda. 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 Masing-masing katu beda tu, Tomohon beda. Iyo, di Tondano. Tondano beda. Beda. Iyo, itu no beraneka ragam, aneka ragam yang ada di Sulawesi Utara. Dia bilang depe logat-logat dang. Kalo kita jaga dengar pa Diana, iyo wela. Bagitu. Iyo wela. Pe toyo, cuma ada Cuma ada bas ambe deng patoyo bagitu, ngana so marah. Bagitu tu. Dari kita dang somo-somo dari 2006 da tinggal di daerah sana. Jadi mangarti dang sadiki apa, so jaga tau sadiki dang dorang pe logat-logat dang dialek kwa kang, dorang pe dialek. Mar ta Ika, torang mo babaca jo dulu apa yang ada di pa torang pe chatting di WA. Maso ini, dengan, atau ta Ika mo baca di WA, nanti kita baca di YouTube. Oh, iyo, iyo. Atau bagaimana? Mana-mana jo, Tanta Dora. Mana-mana jo. Mo baca jo kang dari Pak Jokowi dari Tomohon ada maso. Iyo. Tabea Baober, Dora deng Ike, Tomohon bacerah kata. Jangankan budaya Tonsea, sedang budaya Tomohon alias budaya Minahasa semakin tergerus kata oleh budaya luar, apalagi generasi muda. Karena hancurnya suatu bangsa, kan hancurnya budaya bangsa tersebut juga. Makase. Tapi kang, itu katu pekerjaan torang pe pemerintah le, torang pe pemerintah supaya bagimana tetap anak-anak ini diperkenalkan dengan budaya-budaya yang ada. Mar kita lia banyak juga di sekolah-sekolah, kang, ta Ike, itu anak-anak jaga belajar-belajar manari. Iyo. Iyo to, ada maengket, sekarang so ada tari tentempangan ka apa itu dia yang, iyo, iyo to? Itu dong pe bilang kurikulum, apa itu depe kurikulum? So ekstrakurikuler, ekstrakurikuler. So ada itu babagitu, Tanta Dora. Iyo, kalau mo lia memang so ada tu yang maengket, ada tu kegiatan-kegiatan bagitu, pokoknya adat, budaya dang. Itu katu salah satu pekerjaan. Apalagi rupa Pak Jokowi bilang, so mulai terkikis, kang, oleh budaya-budaya dari luar. Karena perkembangan zaman sekarang juga itu mempengaruhi budaya-budaya tradisional yang so ada. Nah, rupa katu, tadi rupa itu kan, katrili itu salah satu juga budaya yang ditinggalkan dari zaman-zaman dulu, kang, rupa Belanda, zaman Belanda, begitu Portugis, begitu dang. Jadi, apa, mulai tu lansia-lansia dulu, tua-tua dulu, dorang, pokoknya kalau sekarang, iyo, dansa-dansa. Jadi kalau tiap ada acara, komang memang rupa tu Tanta Dora bilang tadi di Mitra. Memang kalau tiap ada acara, musti bakatrili dorang. Iyo. Mar bagus skali kita tertarik dorang pe badansa itu, no. Dapa lia memang siksa. Iyo, kalau orang-orang belum tahu, dapa lia siksa. Iyo. Mar kalau so belajar, apalagi kalau orang tahu caca, sudah itu, so tre-tre. Kalau memang hobi, hobi katu. Hobi badansa, no. Iyo, dia mo tahu itu dia. Dia capa tahu itu. Mar kita tertarik sih itu dia, ta mo belajar, ta mo buka. Belajar, Tante Dora. Besok-besok kalau ada pengucapan, dapa undang di panggung sana. Iyo. Iyo, di Metra sana. So tahu dorang pake badansa, dorang pake dorang mo tahu, so itu dia. Iyo, no, tahu, no. Tahu, no. Jadi nyanda apa kote, nyanda mo itu apa, kepercayaan diri dang ada dang. Ada, gitu. Ada le, apa kita mo babaca dulu di YouTube ne? Iyo. Dari Yulita Kendis Tempo-Tempo. Selamat pagi, Tante Ike deng Tante Dora. Pagi juga. Info kata cuaca di Kiniar Tondano cerah. Iyo. Tentang topik, mantap. Semoga para budayawan akan memperhatikan kebudayaan Tonsea yang so mulai ilang. Itu jo ne, terima kasih. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Baober, Tante Dora deng Ta Ike, samua budaya torang nimbole lupa. Apalagi budaya torang sandiri, budaya di Sulut, Manado. Terima kasih. Iyo. Terima kasih. Ada dari Victor, dari mana nih? Victory Minset. Pagi Baober, bicara budaya Tonsea, kalau setiap anak tangga satu permintaan lebih bae kata lupakan jo. Bayangkan kalo rumah tinggi, lebe bae jo kata bajomblo. Itu kalo mo maso minta, Kak. Itu kata, itu masih adat. Butul so itu. Kalo mo maso minta, kata musti rekeng tangga. Kalo depe rumah ada tiga tingkat, no. Mo rekeng tangga katu tu, mo antar harta dang bagitu. Jadi Tante Dora, ini kita cuma ada lempar dari sapa da bilang ini, dari Om Victor, kang. Kira-kira kata, jadi kalo bagitu trus, jadi beking tangga lebe banya, no, kalo ada anak cewek. Supaya kalo mo kaweng, banya tu mo dapa, beking rumah lebe tinggi, dang. Lebe tinggi. Mar, kita ndak tahu apa itu, apa itu cuman cerita atau butul atau ndak. Torang juga kan ndak. Iyo, mar kita belum sampe ke situ sih, kita pe Cuma kasiang pengetahuan yang untuk kalo waktu muda bapikir bagitu, mar serta so tua ngana beking tangga tinggi-tinggi, so lansia, Tanta Dora, rasa akang ngana so nya nae-nae itu, Tanta Dora, ngana so nya mo pigi di lantai atas. Heeh, bainga di lansia. Bekeng itu no rumah tangga depe nyanda ada tangga, itu Utu pe maksud. Kalo rumah tangga ada depe lantai dua sampe tiga, deng cuma lantai satu. Iyo, Tanta Dora. Sudah jo. Ih, mar sabantar. Sedangkan cuman satu le, so senga apa? So senga mati mo manimpang no. Iyo. Tang, rupa apa kote, apa Om Victor da tanya tadi, itu kwa tentang perkawinan sto kang, adat, adat perkawinan. Nah, itu kalo Dora belum tahu, nintau itu kalo memang depe itu sabantar katu mo lebih jelas, boleh mo batanya di sabantar torang pe acara Sulut Bicara, kang. Masih budaya tonsea semakin tergerus, apa solusinya? Ada Tanta Diana sabantar, deng sapa-sapa ini, depe narasumber ini. Narasumber samua dari Tonsea mungkin, kang. Iyo, kong, iyo, yang pakar-pakar dari budaya. Budaya dari Tonsea. Tonsea. Di Sulut Bicara. Jadi sabantar mo iko Sulut Bicara jam 9, mengenai budaya Tonsea semakin tergerus, apa solusinya? Kong itu Tanta Diana mo bawa, deng itu pakar-pakar dari Tonsea tantu. Depe pakar-pakar budaya, kang, adat budaya. Jadi ada yang mo masih penasaran dengan budaya-budaya Tonsea, boleh. Boleh sabantar bagabung, batanya. Rupa tadi Pak Victor batanya itu, boleh batanya di situ. Depe jawaban apakah butul atau nyanda. Dora le nimbole mo tako dang mo babilang, ah, iyo itu, karena katu nintau kalo itu, kalo budaya itu ada atau nyanda. Dan mudah-mudahan katu, apapun torang pe budaya, terutama budaya Tonsea, mar yang kita yakin, yang pernah kita alami itu, kaweng adat itu tetap masih ada. Masih ada sampe sekarang kaweng adat. Jadi dorang katu nyanda mo lupa itu dorang pe kaweng adat, dorang musti pake pakeang adat, orang tua dengan depe itu baru keluarga. Depe keluarga musti pake itu, baru ada dorang di kaweng adat itu, ada dorang pe tata-tata cara untuk kaweng adat itu. Luar biasa. Kita tertarik apa? Bagus dang. Artinya sampe sekarang di zaman modern seperti ini masih ada budaya yang dipertahankan. Apalagi untuk memasuki perkawinan bagitu, kang. Panjang dorang pe perjalanan untuk mo sampe abis semua pemberkatan nikah itu, panjang, panjang memang. Iyo, musti lewati tu adat itu dia, pi pencatatan kata. Pencatatan kong adat bagitu dang. Jadi musti pake baju adat, kong pake, pokoknya iko depe tahap-tahap le sto. Tahap-tahap. To, bukang cuma pigi dang kong langsung dudu pa, apa dong bilang, hukum tua atau apa di balai desa. Hukum tua. Musti ada depe tahapan-tahapan adat dang bagitu sampe pencatatan. Pencatatan. Iyo. Mo babaca dulu kita, ne. Lanjut, Tante Dora. Selamat pagi, Bober, Tante Dora dengan Ta Ike. Bicara topik yang kita salut Bupati Minahasa Utara yang serius budayakan daerah Tonsea. Yang kesulitan di sekolah, guru bahasa daerah berangkat dari kondisi itu, paling tidak yang harus siap kepala dinas pendidikan Sulut dan kabupaten kota. Harus orang yang fasih bahasa daerah. Jadi mulai tertutup bagi orang di luar daerah. Semoga setiap daerah harus di kembangkan dari Pak Sagai di Bitung. Jadi katu tadi dang da bilang bahasa daerah di tiap sekolah, musti ada katu guru bahasa daerah. Bahasa daerah. Iyo. Yang fasih tantu, no? Iyo. Masa musti mangarti, kalau nyanda fasih dia mo kase belajar bagimana? Kalau dia nintau sandiri tu bahasa tonsea. Bahasa daerah, kang. Selamat pagi dari pendengar setia Tabubale di Sumompo. Mengenai topik sangat bagus. Kita harus lestarikan budaya tiap daerah karena itu salah satu ciri khas yang baik. Terima kasih. Kang, dia bilang makasih nih tanta-tanta. Nah, ini dari Pak Frans di Dewan Kota. Tabea Tanta Dora deng Ike, sebelumnya salam kenal, nyaku warga Minawero Tonsea, Tangkudung. Bahasa Tonsea memang musti bekeng di sekolah. Di sekolah itu musti ada bahasa daerah Tonsea. Kata musti dilestarikan. Iyo. Apa le? So abis dulu, sementara cuma itu. Sementara cuma itu. Iyo, memang betul-betul itu bahasa daerah itu musti di sekolah itu musti ada. Supaya nyanda terkikis dengan perkembangan zaman. Apalagi kita da baca tadi, Pak, di berita RRI tadi online, ada bilang ada permainan-permainan anak-anak, permainan anak-anak Tonsea. Seperti apa itu permainan-permainan anak-anak Tonsea itu? Depe budaya. Misalnya kalau rupa torang mungkin, Apa itu, eh? Permainan-permainan misalnya dari, apa kote, daong-daong kalapa, atau apa yang berkreasi-kreasi bagitu dang. Ah, itu kita ada tadi bilang, "Ya, apa ya? Seperti apa ya itu mainan-mainan anak-anak Tonsea dang, apa sama pada umumnya dulu masih torang masih kacili bermain-bermain bagitu, ada, atau ada salah satu permainan tradisional memang yang berasal memang dari Tonsea." Tonsea. Ah, itu yang dilombakan tadi di kegiatan budaya Tonsea. Budaya Tonsea. Ah, itu penasaran sih. Iyo, apa so? Sekarang ini itu budaya-budaya, permainan-permainan anak-anak, dorang sekarang dorang so lupa. Bukan dorang so lupa, dorang nda pernah rasa. Dorang nda pernah rasa tu permainan-permainan. Rupa itu lompat tali dang deng goro. Iyo, toh, ta ika bli goro satu pak. Satu pak. Kong cako-cako. Iyo. Cako-cako kong bermain. Cako lima kong bermain. Nah, itu kan salah satu permainan-permainan tradisional. Permainan tradisional. Ada le dorang bilang, kalau mo bilang ini torang mo tentang permainan-permainan tradisional, kang. Iyo. Itu permainan-permainan tradisional itu rupa lompat tali. Lompat tali. Kalau rupa olahraga itu talion. Nah, entah Ika masih ingat kan? Entah Ika tahu talion. Iyo. So lupa sto do, Tanta Dora, talion. Itu talion, itu tali tanah kok bermain. Iyo. Orang bilang bermain tali tanah. Main tali tanah. Yang ada gambar berapa kotak itu dia, kong ada yang bajaga-bajaga setiap titik-titik itu. Itu orang bilang dulu talion. Boleh talion. Bermain cenge. Main cenge. Itu permainan-permainan tradisional. Iyo. Kanikir. Kanikir. Kanikir, kelereng. Nah, itu kanikir sekarang dorang cuma jaga pake di lomba kalau udah 17 Agustus. Lari kelereng. Nah, itu dia. Mar kalau torang dulu jadi permainan yang menarik, tapi kanikir sampe satu-satu blek dulu. Iyo, sampe satu-satu blek. Jaga bermain. Jaga bermain. Eh, tau bakuti kanikir. Mo tanya. Main bia-bia. Kalau ceklen, nah, itu ceklen, itu ceklen. Wah, kalau ceklen, mari sampe bermain 10 apa, 10 bia le, mari. Ah, mar mo tanya, entah Ika, tau bakuti kanikir? Berarti nya pernah bermain kanikir masih kacil ini, kang? Iyo, eh. Kang? Aduh, kurang bahagia berarti entah Ika pe masa kacil. Raka tau apa tu kanikir? Kelereng. Aduh. Eh, apa itu sekali dang, kalau mo dibanding tu permainan-permainan anak-anak dulu, tradisional-tradisional, rindu dang mo bermain itu. Iyo. Kong itu kanikir itu so stenga mati mo cari, kong cuma ada dilombakan satu tahun satu kali. Satu tahun satu kali. Setiap tanggal 17 Agustus, merayakan 17 Agustus, Pasti itu ada tu kanikir dorang cari. Iyo. Kanikir itu bukan cari skarang, bukan cuma di lomba satu tong satu kali, dong ja pake di arisan. Kalo dulu, sampe satu-satu blek ta ika torang kalo jaga bermain, apalagi kalo bermain, oh, banyak depe kanikir mo bermain. Kira kalo jaga satu kali angka, tanang-tanang anam, tanang berapa kong bakuti kamari, oh, memang. Iyo. Aduh. Aduh, ta ika nya. Tanta Dora dang. Iyo. Iyo. Ta ika nintau bermain kanikir. Ada satu ta mo baca di YouTube, ne. Iyo. Dari Ars. Intinya kata, torang musti jaga dan lestarikan itu budaya di Sulut supaya nyanda mo ilang tu identitas. Iyo. Nah, gitu. Iyo, katu, supaya misalnya budaya ini torang, oh, itu dari Tonsea. Iyo. Nah, budaya ini, oh, itu dari Minahasa. Minahasa. Oh, ini budaya ini. Oh, itu dari Minahasa Tenggara. Tenggara. Itu Minsel. Nah, ada ciri khas masing-masing. Ciri khas masing-masing. Oh, itu dari apa? Bolaang Mongondow. Iyo. Nah, tari-tarian, oh, Bolaang Mongondow. Mongondow. Ini dari Nusa Utara, aduh. Iyo. Jadi ada ciri-ciri khas tersendiri yang memang torang musti lestarikan. Iyo. Bukan nanti ada kegiatan-kegiatan besar atau event-event apa, baru mo kase perkenalkan itu budaya-budaya. Usahakan kalau torang itu di sekolah-sekolah jo dulu. Iyo. Di sekolah-sekolah jo dulu perkenalkan itu budaya-budaya yang ada di Sulawesi Utara. Iyo. Bagus dang. Terus beking di, kalau di sekolah sebagai ekstrakurikuler. Iyo. Misalnya sapa yang mo iko, mo suka iko tarian dari Minahasa, sapa yang mo suka iko tarian dari Bolaang Mongondow, tantu katu di sekolah itu musti ada yang depe pakar, ada depe guru manari. Bagitu. Kalau ada guru, kalau ada pelatih latihan apa, paduan suara, latihan for manyanyi, ada katu yang manari, ada for yang manari. Iyo. Nyanda gampang mo cari guru manari dang. Iyo, heeh. Kita ada lia le tu, ada tu guru, ma dulu kwa dia penyanyi di Manado. Kong dia so pindah di luar daerah dang. Iya, kong? Kong di Surabaya, kong dia ada pelatihan apa itu, kolintang. Kong dia manyanyi, kong pas dia manyanyi, kong samua iko baku iko dang. Dong pe rindu di luar daerah. Itu tu senior-senior to. Dorang rindu le tu budaya. Budaya. Iyo, apalagi yang so tinggal di luar daerah Sulawesi Utara. Kong bagitu dengar kolintang, to, dorang pe hati rupa, aduh, suka mo skali mo pulang. Dia baru angka tu lagu Minahasa dang, deng kolintang, iko samua iko tepuk tangan, ko baku iko banyanyi. Ko rupa da rindu dang tu orang-orang luar to. Langsung dapa tahu, oh, orang apa, orang Sulawesi Utara ini samua da bakumpul. Iyo, iyo to. Kan misalnya dorang apalagi torang di sini. Ya, nanti kalau nanti rindu kalau so di luar, Tanta Dora, jadi kalau masih di sini, lestarikan, beking, lestarikan, jaga bae-bae itu budaya. Jang kalau tong so di luar baru mo rindu. Rindu samua-samua yang ada di Sulut. Jadi kalau misalnya katu, kalau rupa Tante Ika ada bilang di luar, bisa saja dorang ada bentuk, ada beking satu komunitas. Iyo, satu komunitas, misalnya dorang komunitas apa, orang-orang Sulawesi Utara, biasa bilang keluarga Kawanua. Biasa ada di luar bagitu, toh. Kalau memang dorang mo rindu apa, dorang manyanyi lagu daerah, lagu daerah. Mo apa. Jadi katu itu walaupun so tinggal di luar, tetap itu budaya tetap dorang lestarikan, tetap dorang inga. Masih ada le Tanta Dora? Masih ada. Iyo, baca jo Tanta Dora, jang tatinggal, jang ada yang tatinggal. Iyo, kang. Selamat pagi, Baober. Salam sehat. Ini dari Keke Wondal di Tataaran 1 Tondano. Iyo. Sesuai topik, lestarikan bahasa dan tradisi daerah, biar kata samua boleh mo inga. Deng budaya kita tetap ada. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Terima kasih, Tanta Keke. Nah, jadi katu bagitu, kang, Tanta Ike. Sabantar, kalau torang pe pendengar masih penasaran, apa-apa yang jadi budaya Tonsea. Nah, nanti sabantar boleh mo bagabung di Sulut Bicara. Sulut Bicara tentang torang pe topik budaya Tonsea semakin tergerus. Apa solusinya? Situ nanti ada torang pe narasumber, ada tiga narasumber di situ tentang pakar-pakar apa, budaya, ada dia pe apa ini, kang? Heeh. Ada bacarita dorang. Ada majelis adat Tonsea, terus ada Kadis Pariwisata Minahasa Utara, terus ada pegiat budaya. Iyo, ada tiga, ada pegiat budaya, ada apa, majelis adat Tonsea dengan Kadis Pariwisata Minahasa Utara. Depe jago-jago itu, depe pakar-pakar itu. Jadi, so pas dorang itu. Iyo, yang penasaran-penasaran babatanya yang nda, apa, Dora dapa jawab, bukang Dora pe itu, Dora cuma kase tau, cuma ada teruskan yang ada babaca, kang. Jadi, boleh bagabung sabantar di Sulut Bicara. Bagitu jo, kang, Tante Ike. Iyo. Kita lem pi balia di kantin dulu.